Sya vilingi wa maũvoo. Nĩ matukũ 14 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2023, mũthenya ũla ũtalawa ta wa kũtanĩa wendo kana Valentine's. Nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wa kwaĩla. Nĩ ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwaweta kana nthĩnĩ wa mbanjeti ya mautĩĩo ĩla yũkĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ, kana yũkĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya kaũntĩ ĩsu, silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni nũkwongela kĩnandũ kĩla kĩthaa kĩvanĩĩwe maũndũ ma vata kana emergency kit, na kĩla kĩũvanĩĩwa kũnengane lĩu kwa isio sya Makueni ila itanakwata ngetha na iendee na ũvinyĩĩwa nĩ nzaa. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya sub-county ya Mbooni, Mutula nĩwaumbũla isio imwe ila mbinyĩĩe ta sya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua na Kilome, na vala wenda silikalĩ ĩlekye mbesa sya silikalĩ sya mũtiũũko na ila itaaĩsa kũtũmwa, ũndũ ũla ũtumĩte ũthũkũmi wa silikalĩ isu sya kaũntĩ ũvĩngĩĩsĩka. Twanengane mũthenya mũngĩ tũsisye kana ve andũ meũkwata mũkeo nũndũ ve amwe manakethie na angĩ mavĩte mana. Ngalĩko ya lelũ, maĩ maana ĩmavĩto ya mbua na kwongela kana maĩ mekwata lĩu. Aka nĩmaingie indo syoo nthĩ maete ngalĩko ya thĩna ũla wĩ wa nĩ mwingĩ. Ajumbe maitũ nĩmo meũsyoka mbunge. Nĩ Tuesday kwĩ thĩna, counties siyũkwata mbesa, na nĩ mũyũkwata. Ĩla mũkũlyo kĩla kyaũ kĩendeee kana tũmanye kana i counties twĩamba ũvinga twĩũnũke kana tũendeea ũu. Tũithi maũndũnĩ ma ũseseei nĩ kana maovisaa ma ita meikwatĩw'a kũtũmwa nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtatũ yũkĩte kũtetheesya ala ma volisi kũkitana na nzangili sya indo ila iendee kũnyamaasya ene nthĩ isionĩ sya North Rift. Ũu umbũlilwe nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atongoi kuma kaunti ya Baringo na Nakuru mawĩkalonĩ ma Mũsumbĩ ala me Nakuru, vala ũwetie kana maovisaa aa makevetanga kĩsionĩ kĩu mamina kũĩkĩĩthya kana ũsangili nĩwathela na ene nthĩ masyokethya makwoo na masukulu kũvingũa ĩngĩ. Ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto nũleanile na ndeto sya ngalĩko ya ũlei sya kana silikalĩ yake nĩyongelete koti kwa mwene nthĩ, aiweta kana atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei meekĩa kũĩva koti kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte ta ene nthĩ ala angĩ. But at some point, everybody being in the room. Everybody mwenye ako na bunduki ambayo sio halali, ambayo hajapatiwa na serikali, they must surrender in 3 days. Na tumesema, kwa sababu wale watu wamekuwa wajeuri, wamekuwa na kiburi mingi. From tomorrow, we are moving into that area, and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace. Tutakuwa na polisi pale, tutakuwa na wanajeshi pale. So, tunataka kuwaambia watu wenye wanapenda amani, kama uko na bunduki ambayo hujapatiwa leseni na serikali, rudisha. Na wale wengine wote, tunataka watoto wetu warudi shuleni. Tunataka kila mtu arudi shambani. Kila mtu achunge ng'ombe yake. Hakuna haja ya kuchunga ya ng'ombe ya mtu mwingine. Kila mtu achunge ng'ombe yake, watoto wetu warudi shule, because we cannot continue to lose lives. Our children cannot continue to be out of school. We cannot continue to lose our security officers at the hands of a few bandits. Serikali ya Kenya, hakuna hata tax moja tumeongeza, na hakuna hata tax itaongezwa. Mtaona katika budget yetu ya mwezi wa 6 tutakuwa tunapunguza taxes. Lakini tunasema ile tax imewekwa, kila mtu alipe, si ndio? Unajua hawa ambao wanatupigia makelele ni watu ambao hawataki kulipa ushuru kwa sababu wanajiona wao ni wadosi. Oh, unajua, unasikia hata hii watu ya wanaongea ongea kwa hii maandamano, wanaongea mambo ya tax. Lakini hawa hawasemi mambo ya tax ati kutetea mwananchi mdogo. Hapana. Wanasema mambo ya tax kutetea watu wadosi, wale ambao wamezoea kupatiwa waiver. Wewe umeshawahi kupatiwa waiver ya tax mahali popote? Wewe ambaye hujulikani, wale wanapata waiver ya tax ni watu wanajulikana, watu wako na marafiki, watu wako na connection, watu wako na mpango. Sisi tumesema hakuna mtu atakuwa na connection, hakuna mtu atakuwa na mpango. Sisi wote tutalipa tax kiwango vile sheria inasema. Tunaelewana? Na tukifanya hivyo, I promise you, tutakusanya an extra 300, 400 billion shillings every year, na tutaanza barabara ya kukomboa taifa letu kutoka janga la madeni. And that I intend to achieve. Kavindanĩ kaa ĩseso ya amanyĩw'a ala manĩĩkie kĩlasi kya nyanya maendee kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ, ene nthĩ, makanisa na atongoi sub-kaũntinĩ ya Kibwezi, kaũnti ya Makueni nĩmendekaa kũtetheanĩsya nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a ũnetiwe sukulunĩ nĩwathi kana nĩ kana amanyĩw'a aa makwate ĩvuso ya kũĩmĩa ndoto syoo na ĩtina kũtetheesya ndũa ila maumĩte mamina kũsoma. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ ũmwe wa asomi sub-kaũntinĩ ĩsu ya Kibwezi, Doctor Maurice Wambua, kavindanĩ kala woosa amanyĩw'a 10 ala manetĩtwe sukulunĩ sya National sub-kaũntinĩ kũũngamya kĩsomo kyoo, tondũ mwandĩki witũ Ken Mũlinge ũkũelesya. Silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ makivu na anini moo kyumwa kĩĩ yambĩĩsye ĩseso wa kũthyũũka mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kana kĩla mũmanyĩw'a ũneekie kĩlasi kya nyanya nĩweeyũnga na sukulu ya sekondalĩ. Mũmanyĩw'a Lucia Kalondu na Joyce Kasiva, ala nĩ katĩ wa amanyĩw'a milioni 1.2 ala manekalile mũtiani wa KCPE mwaka mũvĩtu, weethĩwa wĩ vaati kwamo kũema kũkwatĩkana mĩsyĩ. Ĩtina wa asyai moo kwĩtha meĩkosete fees na ĩndĩ namo kũleelwa nĩ nthĩ ũndũ wa kwĩka. Lucia Kalondu kuma ũtũinĩ wa Kalimakoi wodinĩ ya Masongaleni, ũla watiiwe mokonĩ ma ũsũe e na inae ĩtina wa ĩthe wake kũtiwa nĩ thayũ na inyia kũkwatwa nĩ ũwau wa kĩlĩko. E mũisyonĩ wa kũsyokea kĩlasi kya nyanya kwa ĩvinda ya katatũ, angalau aendee kũmanthĩwa wĩkũ ĩtina wa kũkwata marks 314 na kwĩtwa sukulunĩ wa eĩtu wa Mulala Girls. Nĩthwaa na mwĩsũkũũa, nyinyia weewie naĩ ĩthe nĩwakwie. Na nyie ĩla mwĩĩtu wakwa ũneekie mũtiani, mwĩsũkũũa akwata marks 314. Nyie weethĩa ndina ũndũ ũngĩ mbee na ĩtina, na nambĩĩa ũvoya Ngai. Ĩndĩ nĩvoyete o vandũ va syumwa ilĩ, ngĩtaa o Ngai. Nao mwĩĩtu anakwete kũĩa. Ĩkinya yĩo yĩ kwa Joyce Kasiva kuma ũtũinĩ wa Kativani wodinĩ ĩĩ ya Masongaleni, ũla ũnakwatie marks 373 na kwĩtwa sukulunĩ wa eĩtu wa Precious Blood Kĩlungu ĩtina wa ũkwati wa inyia wake kwĩtha ũteũmwĩtĩkĩlasya kũmũsomethya mwana ũũ. Ngai nĩwambathimie na mwana ũkwĩtwa Joyce Kasiva, o ũla ũneekie standard 8 na anakwata marks maseo 373, na vanalika kĩvindu, wesa ĩthĩa ndatonya kũthi sukulu. Na nĩkwĩthĩwa Ngai nĩ Ngai mũĩkĩĩku, nĩweka kyama. Amanyĩw'a aa elĩ me katĩ wa amanyĩw'a 10 kuma sub-kaũntinĩ ya Kibwezi, ala mũsomi ũmwe kuma kĩsionĩ kĩĩ, Doctor Maurice Wambua, waũngamĩa kĩsomo kyoo kya myaka 4 kya masukulu ma national ala amanyĩw'a aa maneetĩtwe. Amanyĩw'a aa mayĩkĩwa shopping na kũtwawa masukulunĩ aa isi nzikayonĩ sya kũkĩlya iwango sya kĩsomo sub-kaũntinĩ ĩĩ, na ĩngĩ kũendany'a na mwolooto wa silikalĩ wa 100% transition. Nĩnaĩwe nĩ fees, na Ngai atethya nakwata andũ aseo makwa mambĩĩa ũnzomethya. Nĩnaĩ sukulu, nĩngũthi nĩkĩe vitii, na ndĩkĩa kĩsomonĩ maana, na nĩthwa nĩiĩte Ngai mbee. Nĩtĩte sukulu wa Precious Blood Kĩlungu, na vamba ũkwĩtha vena kĩvindu, ndesĩ kana nĩngũthi sukulu. Nendaa ũsoma nĩtw'ĩka neurosurgeon, na nditetheesya o andũ angĩ numye thĩna ũyũ vaa kwitũ. Na yu nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩkwĩtha yu nĩwandongoesya, na nĩngwona nĩngũthi sukulu. Doctor Wambua ayenda andũ angĩ ma ngoo sya ũlau kwĩyumĩlya na kũtetheesya amanyĩw'a ta aa ala maendee kwĩkala mĩsyĩnĩ mate na ũndũ wa kwĩka. Kũu aiweta kĩla mũmanyĩw'a ta waĩle kũthi sukulu ĩla ũneetĩtwe. Wĩthwa nĩ makosa mũno vyũ syana nũndũ wa ũkya na ũmasikini. Syana ikwate marks moko ũsu. Na iyaĩo vaa kĩsionĩ, wĩthĩa vaingwa vandũ inathi na nĩ sya sukulu. Nĩw'o ngwasya vaingwa kana konthe kaketĩtwe any national school ke vaa Kibwezi East, kataĩlwe nĩ ũlĩ ũthi sukulu. Kĩla kana konthe na twĩthyũka vaa kĩsionĩ, kĩla vandũ tũlikĩte kĩla mũsyĩ, Kana konthe kanekie standard 8, na nĩketĩtwe national school, no kaendaa national school. Na twĩkũlya alimũ ala onthe, vala syana isu inetĩtwe, maikate kwamba ũnengane myanya ĩsu ya syana isu nĩ kana tambolika vu tĩmantha ũndũ tĩkwĩka tĩ make sure syana isu sya report school. Wambua ũngĩ ayũĩa mũno mũsoa ũla ũneekĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwa amanyĩw'a ala ĩnosaa kũmasomethya. Aiweta ta ũnaĩ wa ĩũlũ mũno na ũngĩ ta ũnavingĩie nza aingĩ wa amanyĩw'a ala maneekie nesa kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Andũ asu onthe waisye minimum marks ala manosaa, manosaa minimum marks ya, twase for example, elimu ta 280. Ũyosa ta Wings to Fly 350. Na ithyĩ vaa kwitũ Makueni, kaunti itũ ya Makueni, tekĩa pass mark itũ mbee wa ona andũ ala maumĩte nza mokĩte tũtetheesya. Kwoou nĩkũlya kaunti, tũtonya kwĩkĩa marks 370, wĩthĩe nĩyo minimum, na wĩthĩe namo andũ ala angĩ mokĩte kũu, namo meosa 280, meosa 350. Na andũ asu onthe nĩ wĩthĩa we are more competitive mbee wa ala mokĩte tũsaidia. Kwoou vaĩle kũsisya kĩndũ kyu mpaka scale down, nĩ kana mose syana ila mbingĩ, tũeke kũcompete na afadhili ala angĩ. Tũeke afadhili Equity, Wings to Fly, mose syana ila mekosa maskini. We can become also a competitor of our own people. And that is very bad. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto, mũka wake Mwandu Rachel Ruto, atongoi angĩ silikalĩnĩ evo, mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua na atongoi angĩ kwa oyu nĩmavikĩte nthĩnĩ wa mboya sya kũvoya nthĩ ya Kenya ila siendeete kĩwanzanĩ kya Nyayo mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nthĩnĩ wa mboya ii syĩthĩwa sya kũvoyea mbua, ivoye mĩsyĩ, ũtongoi katĩ wa maũndũ angĩ, na vala ene nthĩ aingĩ mavikĩte mboyanĩ ithi. Na ĩndĩ kwa oyu, tũendee na ũkũnenga visa sya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩwanzanĩ kĩu kya Nyayo, vala vaendeeie mboya sya kũvoyea maũndũ kĩvathũkany'o ma nthĩ ya Kenya, ivo mbua, mĩsyĩ, ũtongoi, ũseseei, o ũndũ ũmwe na aandĩki ma maũvoo na isese sya maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu tũendeea kũatĩanĩa namo ĩũlũ wa mboya isu, na tiũnengeleelya nthĩnĩ wa ilungu sitũ sya maũvoo ila siatĩĩte. Kwa oyu, twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo meangĩ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Kyama kya mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, Jubilee, no kĩendee kũkwata ũkũno ĩtina wa ayumbe 10 ma tene kwathana kũthama na kũkwata mbau mũsumbĩ Doctor William Ruto. Matongoew'e nĩ ũla waĩ mũyumbe wa Kiambu, Judy Jomo, atongoi aa nĩmaweta kana nĩmeũkwata mbau wendekethyo wa nzama nene ya kyama kĩĩ wa kũthama kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka. Atongoi ala angĩ ma tene mathama nĩ vamwe na Maoka Maore, Gichuki Mugambi, John Mburu, Peter Kimaru, Ruth Wangari, Waiga Wachira na Gabriel Kang'o. We will not in any way support any activity that is likely to disrupt our national cohesion, peace and economy. That we fully support His Excellency the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, together with his entire government. The decisions that the National Executive Council made on Saturday, we support them as members of Jubilee. We have not shifted our party. We remain members of the Jubilee Party. We are members of Jubilee Party. And we want to support the resolutions that they made last week as members of Jubilee. And we have also said that we would like to strengthen our party more. We would like our party to call a meeting where we are going to make resolutions that are going to make our party stronger.